Braghesses, cjamesas, jachetes, mudandes. Al à sorevivût a dutes las modes di cuant che lu àn inventât. Vûstu vistîti elegant? Doprilu lui. O preferissistu un stîl plui casual? Nuie miôr di lui. Agnoce sore dal vistît da nuvice? Doprilu. Classic, moderni, sportîf, romantic, par fruts, frutes e fintremai pai anzians. Lui, che al à cambiade le vite di tante int, lui, l'imortâl, il jeans! E cui aial inventât il tissût di jeans secont voaitis? Un furlan, cun di plui, cjargnel, Jacopo Linussio. Imprenditôr di chei bulos lui. Al à viergjût une fabriche tessile tal 1717 a Tumieç, la capitâl da Cjargne. A è diventade une tra las plui grandes produtoriis di tessil par agnorums. Al è rivât a vê encje 3000 dipendents intun colp. Pratiche come chê di Dordole, Cjasenove, Studene, Tamaroz e Cjaçâs, ducj insiemi. E fin a 32.000 in dut. No, no, bon, chest no rivi a contâju. Insome, il tessil in Cjargne al lave benon. Il bon Linussio al à cambiât pardabon il mont dal lavôr. Al à rinovât il sisteme industriâl di chê volte. Pensait che la int a lavorave encje a cjase e no nome in fabriche. Il smart working in Friûl lu vevin inventât za tal 1700. Ma vino di cjacarâ dai tessûts maraveôs che a saltavin fûr di chê fabriche? Altissime cualitât e bogns par ogni tacuin, o cuasi, insome. E la tele di jeans? L'à inventade lui, almancul par cemût che la conossìn vuê. Linussio al à rindude chê tele fate di frustain, che al è une vore pesant, une vore plui lizere e cun mancul fîi, mancul dure e plui facile di meti intor, di lavorâ e soredut mancul clare. A tacâ dal 1764, i campionaris origjinâi da dite Linussio a cjapin denti la tele di jeans, tengjude cul perlin, o ben, l'indaco par talian, chel dal arc di San Marc, insumis, dai po. Ma vignive doprade in Cjargne za tancj agns prime, par fâ i vistîts di vore. Clâr, resistente come che a è, a lave di lusso. Pensait, la produzion a è rivade a 40.000 tocs par an. La volevin in dute Italie e no dome. 40.000 tocs! Chê tele po i americans, e ti pareve, le àn trasformade in chel vistît che al à influençât pardabon la culture contemporanee e i sums da int. Ma seo lât indaûr tal timp? Linussio, Jacopo, Jacopo. Ma parcè laiso indavant a clamâmi Linussio? Jacopo. Mi clami Diego. Ce? Il gno non al è scrit dapardut. Ta maute, tas braghesses, tas mudandes. Linussio. Ben po, nol sarès stât mâl se dongje dal non Levis o varessin cjatât encje il non di cui che chê tele le à inventade. Dai mo fantats, tirait fûr chês mans das sachetes dai jeans e fracait il poleâr par stâ daûr di chest canâl.